ক্লাস 12 এর থার্ড সেমিস্টারের ডাফ এন্ড ডাটের কোশ্চেন বান্স থেকে ফিল ইন দ্য ব্ল্যাঙ্কস আওয়ার ক্যাজুরিনা ট্রি এর ফিল ইন দ্য ব্ল্যাঙ্কস আজকে তোমাদের সাথে শেয়ার করছি। এটা হচ্ছে এমসিকিউ এর পার্ট 3। এর আগে পার্ট 1 এবং পার্ট 2 তে এমসিকিউ এর যেগুলো রয়েছে সিম্পল এমসিকিউ যেগুলো সেগুলো তোমাদের সাথে শেয়ার করেছিলাম। আজকের এই ভিডিওতে ফিল ইন দ্য ব্ল্যাঙ্কসটা শেয়ার করছি। যারা যারা আওয়ার ক্যাজুরিনা ট্রি এর পুরো গ্রামার সহ এমসিকিউ এর অ্যান্সার সহ পিডিএফ পারচেস করতে চাও, এই ভিডিও ডিসক্রিপশন বক্সে হোয়াটসঅ্যাপ নাম্বার দেওয়া আছে, সেখানে তোমরা কন্ট্যাক্ট করতে পারো। তো আমি তোমাদের বলে দেবো যে কীভাবে পিডিএফ পারচেস করতে হবে এবং তারপর পেমেন্ট করলে পিডিএফ তোমরা পেয়ে যাবে। তো চলে আসো এখানে প্রথমে ফিল ইন দ্য ব্ল্যাঙ্কসে। প্রথমটা রয়েছে লাইক এ হিউজ পাইথন দ্য ক্রিপার ওয়াইন্ডস অ্যারাউন্ড দ্য ক্যাজুরিনা ট্রি, ইটস জায়েন্ট ট্রাঙ্ক বিয়ার্স ওল্ড স্কার্স। নেক্সট 3 নম্বর, দ্য ক্যাজুরিনা ট্রি সামিট ইজ নিয়ার দ্য স্টার্স, the creeper has a deadly embrace. The casuarina tree wears the creeper like a scarf around its rugged trunk. The flowers of the boughs are crimson in color. The tree gathers birds and bees during the tree. At night, the garden overflows with song of the casuarina tree. While the casuarina tree sings, the men repose. The poetess opens her window to greet the dawn. The baboon sit on the casuarina tree mostly in winter. The baboon is grey in color. The baboon sits on the crest of the casuarina tree. The baboon sits like a statue. Next, tarporeta, the baboon watches the sunrise. His punny offsprings leap and play. The offsprings of the baboon is punny. The poetess recalls the tree from her memory. The cockylas herald the day. The cows are sleepy. A shadow is cast on the broad tank by the hoar tree. The water lilies spring like snow enmassed. The water lilies spring like snow enmassed. Next 24, the casuarina tree is dear to the poetess soul. The darkling of the tree fill the air with song. Beneath the tree, memories of childhood plays arise. Casuarina tree is magnificent. Its vast size gives an air of strength. The birds nest in the casuarina tree. The flowers grow on the casuarina tree. The poetess hears whispers in the dawn. The presence of the casuarina tree evokes oblivion. The casuarina tree will always be dear to the poetess. The casuarina tree wears the creeper gallantly. The poetess remembers her infancy days. এখানে ইনফ্যান্সি হবে না, এটা চাইল্ডহুড ডেজ হবে, এটা সি এরটা হবে, ডি এরটা না। Our Casuarina Tree is a poem about memory. তারপর the poetess and her sweet companions have played, এখানে বি এরটা হবে, have played beneath the casuarina tree. বি এরটা না, এখানে হবে ডি এরটা, played. Blend with the images of the poetess companion, the tree shall arises in the poetess memory. হট টিয়ার্স, এখানে 39 এরটা হবে, সি এরটা, হট টিয়ার্স ব্লাইন্ড দ্য পোয়েটেস আইস, সি এরটা হবে, ডি এরটা নয়। দ্য পোয়েটেস হিয়ার্স এ ড্রিজ লাইক মারমার। দ্য ক্যাজুরিনা ট্রিজ ল্যামেন্ট ইজ লাইক অ্যান ইরি স্পিচ। দ্য ট্রিজ ল্যামেন্ট শ্যাল রিচ টু দ্য ইউনিভার্স। তারপর না, এখানে রিচ টু দ্য ইউনিভার্স হবে না, এরটা হবে আননোন ল্যান্ড। দ্য আননোন ল্যান্ড ইজ ওয়েল নোন টু দ্য আই অফ ফেইথ। The poetess has heard the trees murmur in the distant land. এখানে মারমার হবে না, ওয়েল হবে, সি এরটা হবে। The waves gently kissed the classical shore of France or Italy. Next, তারপর এটা beneath the, এখানে হবে sky. The earth lay transcend on dreamless moon. beneath the এখানে মুন হবে, beneath the sky. আচ্ছা, beneath the sky the earth lay transcend in a dreamless soon. A sublime form of the tree rose from the poetess brain. ব্রেইন হবে না, ইনার ভিশন হবে, বি এরটা।
The poetess remembers seeing the tree in her own native country. তারপর seeing the এখানে the poetess remembers seeing the tree, এখানে অপশন বি হবে distant lands. And every time the moon rose before mine, এখানে every time the moon rose before mine inner vision rose from a sublime. The poetess has heard the trees lament far away in distant lands by many sheltered ocean. Every time the music of the waves rose, the poetess inner vision saw a majestic form of the casuarina tree. The water rays slumbered in his cave. The poetess refers to the casuarina tree as a bridge between the present and the future memories. The poetess described the earth as being transcendent in a breathless zone beneath the moon. The poetess' sweet companions are now in blessed sleep. They were dearer than life to the poetess. The poetess would consecrate a lay in honor of the dead companions. এখানে সি এরটা হবে dead companions. তারপর এটা mayest thou be murmured when my days are done with deathless trees like those in Bordwell. এটা হবে Bordwell 58 এরটা। নেক্সট তারপর এটা under the roots under the এখানে branches of the trees in Bordwell lingered fear, hope, death and time. May love defend thee from oblivion curse. What is that breeze like murmur that I hear, like the sea breaking on a Sringle beach? Next, the poetess heard the casuarina trees wail far away in distant lands. The water reed slumbered in his cave. তারপর the waves gently এখানে কি হবে kiss the classical shore. তারপর এটা O tree, as in my happy prime I saw thee in my own native clime. Next, the poet considers her poem weak compared to the beauty of the casuarina tree. Among the lingering features under the tree in Bordwell, fear, trembling, hope, death and skeleton. এখানে and time of the shadow, the shadow এখানে time হবে, option D হবে time. Therefore I fain would consecrate a lay, এখানে lay unto thy honor. The poetess wishes for the casuarina tree to be remembered with the deathless trees of Bordwell. The poetess wants to consecrate a lay in honor of the casuarina tree. The poetess wishes to save the tree from oblivion's curse. ঠিক আছে, নেক্সট ভিডিওতে কালাম ম্যাচিং এবং সাথে বাকি যে এমসিকিউ রয়েছে সেগুলো আমি তোমাদের সাথে পরের ভিডিওতে শেয়ার করবো। দেখা হবে নেক্সট ভিডিওতে। টিল দেন বাই।